kwrwi chwng ma sanai. আমি বলবো, আপনার যে মুখ্যমন্ত্রী আমাদেরকে বলেছিল যে তিপ্রা মথার নাকি গুন্ডা বাহিনী, তিপ্রা মথা নাকি রোমান স্ক্রিপ্ট আন্দোলন করে, hai diba na? Doctor Manik Saha sao, আমি মুখ্যমন্ত্রী থাকাকালীন আমি কোনোদিন এবং কখনো এই রোমান স্ক্রিপ্টকে আমি সমর্থন করব না এবং কখনো সমর্থনকে আমি রোমান স্ক্রিপ্টকে আমি এই সংগঠনে এবং এই অ্যাসেম্বলিতে আমি প্রস্তাবটা পাস করব না। এ কথা আমি বলিনি, মুখ্যমন্ত্রী ডাক্তার মানিক সাহা বলেছিলেন। এবং উনি বলেছেও, এই বস্তাম সা উনি বলেছিলেন যে কোনোদিন এই ত্রিপুরা রাজ্যের Roman script foreign language, mane Roman script khe baireni language. Chwng tabuk chini chwrairok Kokborok bai wngthwngni chini bumungno chwng English bai sio. Hai diba, bo khud mukhyamantri se bini bwsa bwtwi se English bai bumung sigrao. Hingke bo khe foreigner ya diba? Tai to na? Hingke jotto ang khe mo srai srai sana muchungo. আমি আপনাদের সামনে পরিষ্কার বলতে চাই, Doctor Professor Manik Saha Roman script যতটুক সমর্থন না করুক এবং করুক, আমার এবং আমাদের সকল ত্রিপুরাবাসী দেখার বিষয় না। আমরা বিষয় হচ্ছে যেগুলি আমাদের জাতির জন্য বিপদ হয়ে আমাদের যে দাঁড়ায়, ওই ব্যক্তিকে আমরা তুলসী পাতা দিয়ে নয়, শুদ্ধ গঙ্গা জল দিয়ে নয়, অপবিত্র জল দিয়ে উনিকে শুদ্ধ দিয়ে ওনার চেয়ে লাথি দিয়ে আমরা ত্রিপুরা রাজ্যের আমাদের রোমান স্ক্রিপ্ট এবং জাতির জন্য কথা বলে উনিকে আমরা গঠন করবো বন্ধুগণ। তাই আমাদের মহারাজা বলেছিলেন, boni bagwi chini Maharaja sao, 2028 में हम लोग जो त्रिपुरा के बारे में हर मुस्लिम हो या हर तिपरासा हो या हर जनजाति हो या कोई क्षेत्र का हर जाति का जो भी समस्या है उसके बारे में बात करने के लिए, उसके बारे में सोचने के लिए, उसके बारे में असेंबली में बात करने के लिए हम ऐसे मुख्यमंत्री बिठाएंगे। इसलिए महाराज ने बोला है, हम लोग जो रोमान स्क्रिप्ट के खिलाफ बोलने वाला मुख्यमंत्री हमको नहीं चाहिए। हमको ऐसे मुख्यमंत्री चाहिए जो हर तिपरासा जनजाति हो या हर मुस्लिम का, हर मणिपुरी का, हर त्रिपुरावासी का जो बंगाली है, मैं बांग्लादेश के खिलाफ हूँ। Yes, ang Bangladesh ni against o khilaf o tongo. मैं बांग्लादेश के खिलाफ में हूँ, लेकिन मैं बंगाली का खिलाफ नहीं हूँ, क्योंकि इस त्रिपुरा में, इस मिट्टी में जो पुराना बंगाली है वो भी है, लेकिन मैं जो बांग्लादेश की आया हुआ जो फॉरेनर बांग्लादेशी है उसके खिलाफ हूँ। इसलिए हम लोग हर क्षेत्र में इस त्रिपुरा मोथा में सिर्फ तिपरासा नहीं है, इस त्रिपुरा मोथा में बंगाली भी है, इस त्रिपुरा मोथा में माइनॉरिटी भी है, इस त्रिपुरा मोथा में मुस्लिम भी है, इस त्रिपुरा मोथा में मणिपुरी भी है, इस त्रिपुरा में तिपरासा भी tongo. O Tipra Motha o kuno wansa tongya je wansa ni candidate bachajak. Bui sao, bubagra wansa ni against o kok sao nai. Kintu chini bubagra wansa ni against o kok saya. Chini bubagra je Tripura ni original Tiprasa, je original Bangali, je original Manipuri, je original Muslim, তাদের সঙ্গে এবং তাদের পাশে দাঁড়িয়ে কথা বলবো। যে বাইরে আছে ওনার জন্য কথা বলবো না বন্ধুগণ। তাই এখন শুনেছিলাম এবং social media chwng nugo, doctor professor Manik Saha বলেছিল, আমাদের ये चतुर है, चालाक है, बोला था ना, অতি চালাকে কি বলে, গুলি ধরে ধরে। डॉक्टर प्रोफेसर मानिक साहा, ये तिपरासा नया तिपरासा, ये पुराना तिपरासा नहीं है। इसलिए जो पहले तिपरासा ठीक है, हम लोग अनपढ़ है, लेकिन अभी जो तिपरासा वो बहुत एजुकेशन पर्सन है। Tabukni Tiprasa, agini Tiprasa ya, norok jesa phano chwngno bebukub khai khaidi, bebukub khai maliya. Boni bagwino doctor Manik Saha kirijagwi অতি চালাকে গুলি ধরে phu. Sabo chalak saide man? Doctor professor Manik Saha chalak, bahai khe saide man? উনি বলেছিলেন, আপনি 2018 তে কি বলে? 10,323 no ne khainai. Tiprasa rokno, jonojati rokno, chini bukung bara rokno ADC o direct fund rwnai. ये तो हमने नहीं बोला है। बीजेपी का प्रधानमंत्री और अमित शाह जी और यहाँ पर जो पिछले वाला मुख्यमंत्री बिप्लब देब मानिक साहा bo sao, borok salaio. Tiprasa rokno chwng rinai, norok ta banadi. Phiya chwngno tamo rwkha? Tamo rwkha? Mungsa riya. Tei tamo sa saide man? Chwng tabuk chwng protekta chwng nogo. Ang romdi ang wak bahan ang chai miya kogota. Udaharon no. Nono jodi se wak bahan nwng masi masa nai, masi masa nwng chai manai de, chai maya. Hingke chini Tiprasa rok, chini Tiprasa rok college pori tongnai rok, chini Tiprasa university pori tongnai rok, borok tamo san, chwngno Roman script chwng nango. Ayangni borok phatar haste phai oro mukhyamantri chanai khe tamo sa, Roman script norok maya, norok Devanagari script no nadi, hai khe norok nijini script swidi, hai khe norok bole Bangla script swidi. Je mano ang sa chai miya, ang tangwi chanai ba, je mano ang chanai obo swidi. Hai diba? Abo khe borok khe chwng tamo sa, norok no Roman script ma swiya, norok Bangla se ma swinai, boni bagwi no Tiprasa rok norok agi CPM amolo chwngno chup khai mano. Tabuk o Bubagrani Tiprasa se, tabuk chwngno chup khai miya. Boni bagwi no bwsao Roman script support khaiya. Nwng hai mukhyamantri no chwng 18, 2028 khe tata bai bai khaiwi Tiprasa mukhyamantri sai Roman script assembly o pass khaina pass. Srai srai tabuk te bok song. Boni bagwi bo bwsao intezar karo milega. Dikhai dega hum logon ko. Lekin kaisa kok muitu narwk di. Chini Tiprasa rok hwnkhe tabuk BJP rok nai di swi kobor warjak se. Election gana phaikha hwnkhe nini nok nogo hamnai, nini bwsano borok chakri rwnai hinwi soi rwnai se kintu. Phiyaba muitu narwk di, 2018 borok tamo saka, tamo saka, tamo rwkha. He diba na? Teibo tongo. আর কি বলেন জানেননি? ডক্টর মানিক সাহা বলেছিলেন, ये महाराष्ट्र में, ये त्रिपुरा राज्य में, এই ত্রিপুরা রাজ্যের শুধু তিপ্রাসা, তিপ্রাসা মুখ্যমন্ত্রী হলে কেমনে হবে? মুখ্যমন্ত্রী মানে সকল জন মুখ্যমন্ত্রী। এই কথা কে বলে? ডক্টর মানিক সাহা একটি প্রোগ্রামে কথা বলেছিলেন। Hingke Maharaja tam saka ba, 2028 Tiprasa ni mukhyamantri swnam. अरे, तिप्रासा का मतलब उस वर्ड को समझना चाहिए प्रोफेसर मानिक साहा जी। तिप्रासा का मतलब सिर्फ जनजाति नहीं है। इस मिट्टी में बंगाली हो, जो मणिपुरी हो, मुस्लिम हो और तिप्रासा हो, यहाँ पर जो यहाँ पर पहले kwcham kwcham khe Tiprasa wansa rok tongnai, bono se Tiprasa hino. Nwng to Tiprasa saimiya, kintu oro kwcham wansa bo tongo. Bo to original Tiprasa rang saimiya, bo mukhyamantri chalai tongo. Tarma ayangni deng habul saimiya hai se. Norok buji si. Bo borok chwngno nainai ba. Abo khe chini Tipra Motha kwcham wansa rok chwngno support khainai candidate bo bachai tongo hai se. Abo khe chwngno tai Bangladesh ni mukhyamantri chwng nangya, original chini Tiprasa mukhyamantri rwna. Rok joto logi ri khangke. Bubagra tamo sai de man. Bubagra suru Tiprasa mukho thaio hingke bo jonojati Tiprasa mukhyamantri bono divide khai tongkha alka. Hingke bo sao tam sa wansa mukhyamantri chakha, tribal bo chai thangkha mukhyamantri. Chai thangkha, nini Satyendra Singh bo chai thangkha, nini Manik Sarkar chai thangkha, tabuk khe nini tei kaisa bini bwta Manik Saha phai phikha BJP phoro khe, abo khe bini okra bwta rohorkha Manik Saha no, bujikha? Bungo solai molai, hai phano akol khe baksa. Hai diba? Hingke aboni bagwi no chwng CPM o nukha, chini borokno riya. Hingke chwng saka, chini bubagra tam saka. 2028 Bidhan Sabha o chwng mukhyamantri swnamnai. Hingke bo khe tam tangwi bo Tiprasani ang Manik Saha mukhyamantri, mane jotoni mukhyamantri. হ্যাঁ, ঠিক আছে। ত্রিপুরার যে মুখ্যমন্ত্রী আপনি, মানে সকল জনের মুখ্যমন্ত্রী। যদি আপনি যদি মুখ্যমন্ত্রী সকল থাকেন, তাহলে আমরা জনজাতির যে আন্দোলন, যে ডিমান্ড, রোমান করি না, সমর্থন khaiba mukhyamantri hingke, tei nwng joto mukhyamantri hingkha hingke, Muslim Agartala tangwi bujakha, tangwi bujakha, sadi boni jawab rwdi nwng. Abo bagwi chwng saka, Tiprasa hindi, Muslim hindi, Manipuri hindi, ba nwng hai Manik Saha bo hindi, chwng nwng hai mukhyamantri no naya hwnmani kok hingkha hingke, je borok chini Tripura rajyoni, chini Tiprasa bai kok sanai, je mukhyamantri Manipuri ni bagwi kok sanai, je mukhyamantri Muslim bagwi kok sanai, amo mukhyamantri no chwng joto thansa tong hwnkhe phainai bwskangni sal 2028 o chwng Bubagrani hamari bai, a norokni yesi kongsani phan bai chwng phunuk rwnai poriskar moto hokde bukhuk song. Abagwi jora nasingdi. Tabuk nukha, o swkang nuk tam sari sai de man. Aro bolen, Tipra Motha hingke Bubagra khe bini chuto bai phu, bo hingke boro bai. Thik ache? Ang manikha Tipra Motha chikon party, chuto bai. মানলাম আমি, মেনেছি আমি মুখ্যমন্ত্রী আপনার কথাটা, কিন্তু আমি আপনার প্রশ্ন করব, যদি বড় ভাই ছোট ভাইকে যদি অত্যাচার করে থাকেন, এর প্রতিবাদ করার ছোট ভাই odhikar ache. Hai bwla ani dara jodi se ano jodi se domki somki bunai tore tongkhe ang buphang bwswk din tongnai ba tongwi maya. O sojjok nai boni bagwi chwng jobab mannai. O jobab chwng rwnai thansani bisingtwi. Aro tei tamo sasai de man bo? Tamo sasai de man? 2018 chwngno sorkar phairikha, chikon chikon party, are ami bolbo sara Bharat o, sara Bharat o Pradhan Mantri sabo sai de man? Narendra Modi. Phiya Narendra Modi kotor hini Pradhan Mantri chabi bini no kwrwi. Samani tong sai de man? U chikon party boroni Andhra Pradesh ni Chandrababu Naidu ni boro sabno chabi tong Nitish ni oro Bihar ni oro se. Bo jodi kotor party, kotor party tong hwnkhe tangwi nini chabi buini oro tong ba? Borok kwrwi khe sobai chai miya, ha? ए, बहुत पार्टी, बड़ा पार्टी, छोटा पार्टी को बोलते हैं ना। इस त्रिपुरा राज्य में अगर 2018 में अगर आईपीएफटी के साथ नहीं लिया तो इस त्रिपुरा में बीजेपी कभी नहीं होता, कभी भी यहाँ पर नहीं होता। Hai ble, 2018 o BJP kwswk kwrwi, o IPFT ni Tiprasa ni phan bai bo sorkar phaikha. Nwng aswk khomota tong hwnkhe, ami bolbo বিকাশ বাবু মন্ত্রীকে এবং বিপিন বাবু এবং স্পেশালি আপনাকে বলবো সোশ্যাল মাধ্যমে ডক্টর প্রফেসর মানিক সাহাকে, আপনি মুখে মুখে কথা বলেন, এই 2026-তে এডিসিতে 28-এর মধ্যে 28টা chwng sorkar twi phainai, boro saoja se sadi, nuk khna norok, BJP tamsa, 28ta bising 28ta boro seat twi phainai pho. Are, jodi apnar moddhe eto boro party, norok aswk je BJP boro kotor party hinkhe, aswk kotor party hinkhe, tangwi kaisa chikonsa village nirbachon khaimiya. Tangwi khaimiya, kuthuk khe uansuk nai di. Borok aswk je kotor party hinkhe, tangwi kaisa ADC vote, ADC ni village nirbachon khaimiya, ek. Ditiyoto dui number, 28ta, 28ta borok dol khaina hinkhe, obole badwi bini village nirbachon dol khairek maya hinkhe 28ta bai khainai ba. Tamoni bagwi borok ma sai sai de man, BJP rok to Tiprasa ni elaka o ADC kwrwi kha. Hinkhe borok bahai khe 28ta na 28ta khai kaisa lachiya kiya mwkhang kwrak khe sakha hinkhe o borok borok de kisa kha baya tongno hinwi ma saman se. Phiya ba o 26 bai borok phailiya, 28 ni bisingo alek bui hai khe chwng saya borok hai khe chwng sidu 25, 25ta seat phaiwi Bubagra thansa ni bisingo 100 bisingo 100 tiri sorkar desa chwng guarantee and confirm borok se phaikha. Abo poriskar norok ta wanadi. Boni bagwi tabuk chini Tiprasa kubui tongya diba? O kubui no bwkha tondi. Tei kaisa je borok dui number borokno dui number ma khainai. Bagwi sai de man tabuk BJP rok chini oro to phaiglak. Rang phainai kintu nok nok nogo rang phainai se. Rang rwnai horo hwnkhe. Rang nadi norok nai khe bano rohodi ang le nanai hai se. Haphano vote di phuru hwnkhe thansa ni bubagra ma rwnai. Tangwi rang to nini pocket hapnai, mangso pai chari thanda aram se. Hai diba? Abagwi chini Tiprasa thokjago. Tei tamo sai de man? Borok election gana hwnkhe tamo sa tabuk khe? Chwngno jodi ADC sorkar phaikha hwnkhe se chwng direct fund rwnai. ADC sorkar phaikhe se chwng TDC swnamnai. Borok sable na. Are, 2018 norok je kok rwmani, abo kokno se swkang khai phunugra di. Abo swkangni kok tamo sa borok, guma phunga khe ma bosnai sao, Himanta Biswa Sarma. Phirok phirogwi ta swngdi, 10,323 no, chwng sorkar phaikhe log logi bichar khai rwnai sao, tei rwkha, riya. Borok phaikhe state council rwnai sakha, ang saya ble, borok kagoj tong ble. Hwnkhe, borok kok sama se kok narwkya, ha? Tei Tiprasani bagwi tamo Rose Valley ni bagwi Manik Sarkar songni no CPM no romna pho, romkha. Rwde romkha. Hinkhe sabo chalak. Sabo chalak sadi tabuk. Bode chalak na bubagra da chalak. Kok rwi kok nariya. Phiyaba chini ha bubagra 2021 o chwngno ADC sorkar phaimani log logi no Greater Tipraland resolution khai o council pass khainai. Khabo khai phunukha. Khaikhe na bwle? Khai phunukha Greater Tipraland. Omta hai kheno jodi se chwng thansani bisingo phainai bwskang 2026 tei 2028 o chwng jodi bubagra thansani mare chwng kwplai khaima hwnkhe ang oro ni singo unit president wngwi nono kaisa kok ri klango, jodi omo success wngya khe ang post and position yakarwi rwnai hai se. Tamo sai de man? Jodi thansa tong hwnkhe bwskangni salo 2026 chwng phainai no phainai, 2028 o chwng thansani mare bubagrano chwng Tiprasano chwng CM swnamwi, assembly kwthar kubuiya chwng Greater Tipraland bill pass khainai dok tei bok chwng mo guarantee poriskar khulam khulam sao hai se. Chwngno kebo kebo narwk maya. Chwngno kebo narwk maya. Oro ta wansukdi chwng IPFT hai o jaga o norok bai hwnjagwi tongnai borok ya. Chwng Tiprasani against o norok kok sai tong khe chwng motai sorkar tongphano sorkarni against o chwng samung khainai. Mora sino Tiprasa thansani warriors tei bubagrani warriors tei dophano hamjaknai. Dophano hamjaknai chwng rang bai pai manglak. Lai thani BJP ano tamsa. আপনি চলে আসুন, আপনাকে কি পোস্ট লাগে সে দেবে, টাকা কত লাগবে আপনার থেকে দেওয়ার পর প্রয়োজন। আমি বলেছিলাম, আমি বিজেপি ওই কথা বলেছি, টাকা দিলে আমি টাকা নিব, কিন্তু ভোটটা আপনার কাছে চলে যাব না, আমি পরিষ্কার বলে দিয়েছিলাম। কই, এখন তো বিজেপি মন্ডল প্রেসিডেন্ট আসেনি আমার কাছে, আগে তো এসেছিল টাকা অফার দিয়ে। Abo khe hari takhuk tei bukhuk aswk kok saliya, norok kwdwma khnakha. Kok khe hai se ang no paithakni kok mono sanai. Naidi chini Tiprasa rok belai thwngjago, thwngjagwi bo phaikha, tei bwswk thwngjaknai. Ang kaisa kok sao, chwng joto borok munusu achaikhe thwinai belai na. Sabo kwthang tongnai sari joto ma thwinai. Are dene, সবাই তো মানুষ জন্ম নিলে মৃত্যু করতে হবে তো না? ঠিক তো? না কেউ এখানে অমর আছে, কেউ মরবে না, আমি সারা চিরকাল থাকবো? সবাই তো মরে যাবে না? কিন্তু আমি বলবো, আজকের এখানে আমরা টিআই মানে গ্রাউন্ডে মরার আগে, মৃত্যুর আগে আপনারা প্রত্যেকটা ভোটটা বিক্রি করবেন না। কেননা thwinani swkang nini busuk sajla takhuk bukhukno uansugwi nini vote no ta phaldi. Tamo saidi man, nini kaisa vote mama bai borok 5 bosor rajotwo khainai, nini kaisa vote mama bai 5 bosor tin Tipra sason khainai borok. Omtwi khe chwng laithani o pokjagwi bulungwi rangni chokranto o chwng klaiwi sorkarni scheme ni bagwi chokranto klaiwi bura buti bata manai hinwi chwng hamjagwi chwng BJP, CPM khailaio. Vote ri rohoro 5 bosorni bagwi, phiya nini vote kaisa aswk dam kom, rubber kaisa bagan ma bai, phiyaba o bagan chwng manano, phiyaba nini bwsa bwtwi bongso le nini mwthangjakya. Abagwino sao, vote rwdi, dophani uansugwi thwinani swkang, ang thwi thang phano, yes, Ishwar sanai, ang thwi thang phano, dophani bagwi le ang o jagao kaisa vote ri kwlangkha, atma bo santi manai. Abo se sao, norok tabuk baksa kwbangma sao, oro honorable EM tongo. Government, je kono government phaidi, CPM phaidi, BJP phaidi, Congress phaidi. Nini abo rubber bagan, bura buri batta, nini o tamo tamo hin, obole mannai, obole CPM phano ri tongo, BJP phano ri tongnai, Tipra Motha bo ri tongo, IPFT bo rinai, Congress bo rinai, joto party phaikhe rinai sorkar phaikhe. Phiyaba a rimai mwthangjakya bole, chini mwthangkai tamo ba, o hani malik chwng hwnkhe chwng se mangnai. Mukhyamantri, o hani malik chwng hwnkhe police ni power chini Tiprasa no phaina nangnai. O hani malik chwng se hwnkhe tangwi chini Ruma sina kasujak tong. Mani kono kok sana bagwi se chwng. Mo chini kokno chwng khnana bagwi se ase. Chwng chini mukhyamantri no, chwng Tiprasa mukhyamantri swnamna swnaimaya sak, chwng obono mwthangjakya. Boni bagwino chwng joto kha kolok khaiwi ang mono paithak koboknai, bwskangni salo election phainai thangnai, phiyaba chwng tini tongo khna kwrwi hai se. Phiya thwinani swkang kubui lama himwi thwidi, thwinani swkang kaham pungnai thwidi, thwinani swkang nini jati bongso mwthangnai hinwi norok thangwi vote ridi. Kintu BJP ni oro scheme phakhe scheme nadi hai se, BJP bura bata khe bura bata nadi. Obo nini odhikar, obo bini babani sompot ya, obo norokni manthai se. Abo khe norok da phano chini bwkhano kubui jaga totong yawi kisa dalama ma khainai hai se. Abo khe norok jotono ang o phainai no kobogwi no chini vote no phailawi norok phainai bwskangni salo bubagrani thansa mario. Tini ang Topon Debbarma chayang mano, phiya bubagra kubui o tongo. Phiya ang tini madam Dolly chayang mano, tini chairman chayang mano, Dasuko chayang mano, phiyaba tini Tiprasa thansa no kubui tongo. Abo khe o kubui ni lama himwi norok vote mano bubagrano. Hai diba? Abo khe aswk wng joto phainai lukurokno kha kaham tei hamjakmung. Ar norok doctor hai Manik Saha sir rokno chwng bwskangni salo thansa mario vote rwui chwng bono ma khilanai. Norok bono o mukhyamantri nono bagwi ready tong sadi. Hai? Doctor Manik Saha no norok bwskangni salo je borok chini jatini bai kok saya, je borok chini bai mukhyamantri wngwi bo Tiprasa bai naiya, omtai mukhyamantri no norok nornani bagwi norok ready de tong? Norok ready de tong? Ready khe mukhyamantri no hamjago Ruma si kasmani. Hinkhe ba abono norok ready de tong? Ai, aboni bagwi no ready tong kha hinkhe chwng joto thansa mari himwi chwng o kom.